Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кунӗпех Улатӑрта пулчӗ. Чи малтанах хула сӑн-сӑпатне хак пачӗ, ҫурт картишӗсене пӑхса ҫаврӑнчӗ. Стрелка микрорайонра Чӑваш Ен Пуҫлӑхне тӳре-шара ҫеҫ мар, Улатӑрта пурӑнакансем те кӗтсе илчӗҫ. Вӗсем ҫине тӑнипе Михаил Игнатьев малтанах палӑртнӑ ҫултан пӑрӑнчӗ. Унта тӳрех тутӑхнӑ бойлер выртни курӑнчӗ. Ӑна коммуналлӑ хуҫалӑхра ӗҫлекенсем илме васкамаҫҫӗ. Ку подъезд алӑкранах мӑкпа ӳснӗ, курӑк та тымар янӑ. Республика Пуҫлӑхӗ кун пек тирпейсӗрлӗхе чӑтма пултарайманскер алла кӗреҫе тытса халех тасатма хушрӗ. Нумаях пулмасть ҫӗнетнӗ картише те кӑтартрӗҫ. Ачасем валли вылямалли хула тунӑ кунта. Ку тӑрӑхра пурӑнакансем те пуҫаруллӑ. Подъезд умне чечек лартнӑ, стенасене тӗрлӗ ӳкерчӗкпе илемлетнӗ. Хула бюджечӗпе усӑ курса кӑҫал виҫӗ картише тирпей кӗртме палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех нумай хваттерлӗ ҫуртсене те юсамалла.